Si, ami a keda hopi sorprendí. Mi WhatsApp a yena, m'a haña mas ku 100 message. Kiko ta pasando? I loke nos ta wak ta simplemente un maniobra polítiko di señora Wever Croes pa purba ranka voto di Dangui, pa purba ranka voto di Xiomara i pa purba ranka voto di otro miembronan di su partido. Nada di loke a ser presentá ayera ta nobo. Tin un petishon di kuminsamentu di yüni ku a ser yama Minister Ursell Arends bin Parlamento, segun mi ta ta 8 òf 10 di yüni, nos a hasi un petishon, esei ami, Hedlin ku Ryson a firma, i esei ta bin duna kuenta komo Minister di Integridat. E tempu ei ta ta nèt despues di e investigashon di Portulaca ku Ministerio Públiko a drenta, ya, a drenta Kokolishi. Obviamente esei no lo bai tuma lu, òf si, dus e ta tin reunionnan ku Glenbert, asina no nos tur sa kiko a pasa den Portulaca. Dus esei ta pendiente pa Ursell Arends bin komo Minister di Integridat pa duna kuenta riba Portulaca. Sa ku avp tambe tin un petishon pa e bin kuenta di taxivergunning. I dia 29 di yüli Akshon 21 i frakshon di mas a pidi un reunion i esei ta riba metemento polítiko di señora Evelyn Wever-Croes den OM. Esei ta reunionnan ku nos a pidi promé ku gobièrnu kai. Segun Reglement van Order, si tres miembro di parlamento hasi un petishon pa un openbare vergadering, e mester tuma lugá dentro di 30 dia. Señor Vrolijk no tabata honra eseinan, dus p'esei esakinan ta petishonnan di lunas pasá ku awor aki i no ta nada nobo. Dia 4 di òktober tur frakshon na parlamento a haña e schedule tentativo di ki reunionnan mester tuma lugá riba ki fecha. Ami no a haña niun update mas desde 4 di òktober ariba e schedule di parlamento, niun oproep no a sali. Dus ora mi a haña e voice note ayera purbando di sensacionalisá pueblo, mi di, Esaki ta un strategia. I e ta un strategia pa Evelyn purba ranka voto di Dangui, Xiomara i e otro miembronan di mep, pasobra si e ke krea e impreshon ku e ta vulnerabel, e ta bou di atake, pero tur hende ku ta sostené mep mester kore bai apoyá e. Entonces e ta un strategia, mi ta kere, pa gaña pueblo, pa purba kita votonan di su mesun kandidatonan. Tur parlamento ta sigui funshoná, tur minister ta sirbi ku, ya, bendishon òf ku sosten di parlamento. Mi ta keda pendiente si e reunionnan ta bai tuma lugá òf no. Ami no tin idea dje esei. Nos a haña un schedule dia 4 di òktober, mep tambe a haña schedule, avp, tur partido a haña e schedule, dus mi ta un tiki sorprendí pa e sensashon ku a sosodé ayera ku e voice note.